Na promé lugá, mi kier a gradisí kada un di boso ku a bin awe a aseptá e invitashon pa un momento, un okashon hopi, hopi espesial na unda ku nos ta, ya, bo por bisa despedí di nos miembro pa Aruba den College Aruba, Aruba Financieel Toezicht, CAFT, nos miembro saliente, i nos ta yama bon biní na nos miembro nobo pa Aruba. Permití mi bai promé over na Hulandes i despues na Papiamentu. Meester Dòkter Helen van der Wal werd op 6 juli 2018 in de Rijksministerraad benoemd om de heer Robert Chobby Kroes in de opengevallen vacature te vervangen. Deze opengevallen vacature die zou per 1 augustus 2018 worden vervuld. Helen werd, ik zeg Helen, gewoon heel eerbiedig, maar Helen, werd bij uitstek zeer geschikt geacht voor deze functie vanwege jouw jarenlange ervaring als secretaris van de Raad van Advies, maar daarnaast ook als lid van de studiegroep Openbare Financiën en onderzoeksleider landsbegrotingen op het gebied van openbare financiën. En de ruime expertise die je op dit terrein hebt opgebouwd waren eigenlijk de belangrijkste karakteristieken die Aruba op dat moment nodig had in een lid van het CAFT. En Helen, je hebt zeker geen gemakkelijke taak gehad. Nu het CAFT, met name deze jaren, Aruba de duimschroeven had aangedraaid. Maar zeker gelet op de COVID-19-pandemie. En daarom hebben wij jou ook gevraagd voor een tweede termijn, waarbij je werd benoemd op 1 augustus 2021. En gedurende deze jaren heeft Aruba in jou een waardige vertegenwoordiger gehad in het college. Je wist steeds goed onderbouwd jouw standpunt en dus ook het standpunt vanuit Arubaans perspectief voor te dragen. De regering van Aruba is jou zeer erkentelijk en dankbaar voor alles wat je hebt gedaan, voor het werk dat je als lid van het CAFT hebt gedaan en de rol die je daarbij hebt vervuld om de regering van Aruba te begeleiden en te adviseren in hele moeilijke tijden. Het waren zeer onzekere tijden, maar echt moeilijke tijden. Voor de afgelopen 6 jaar hebben wij samen heel veel meegemaakt. We zullen misschien nog een boek schrijven over een aantal jaren. Maar altijd met het algemeen belang van Aruba als prioriteit. En aangezien het alleen maar mogelijk is om twee termijnen vol te brengen, is dus gezocht naar een waardige opvolger. En die hebben wij gevonden in de persoon van de heer Marion Agumbero. Ik weet niet waarom. En met jullie toestemming ga ik nu even over naar het Papiaments. Dia 21 di yüni di 2024, Rijksministerraad a aprobá e proposishon di Aruba pa nombra señor Marion Agumbero komo miembro pa Aruba den College Aruba Financieel Toezicht entrante 1 di ougùstùs 2024. Señor Agumbero tampoko ta un deskonosí riba e tereno aki. Señor Agumbero tin hopi eksperensia den e, no, mi ta bai bisa Marion, so sino mi ta diskriminá. Marion. Bo tin hopi eksperensia riba e tereno finansiero, den mundu finansiero, espesialmente riba finansa públiko. Bo a okupá diferente funshon, entre otro na Banko Sentral, último komo manager di afdeling toezicht, tambe na Directie Financiën, kaminda ku bo tabata direktor di Directie Financiën di novèmber 2001 te mart 2003. Tambe direktor ehekutivo di penshun, di fondo di penshun di sektor turístiko, desde 2019 te 2024. Promé ku esei tambe na Caribbean Mercantile Bank a okupá diferente funshon, entre otro Assistant Managing Director Retail Products. Esakinan ta lokual ku nos ta buskando awor aki na di karakterístika di miembro pa Aruba di CAFT den e tempu aki, ku ta un otro tempu ku e tempu ku Helen tabata miembro di CAFT. Gobièrnu di Aruba semper a buska den miembro di CAFT un persona ku tin un posishon independiente. Pues no un persona ku ta hasi loke gobièrnu ke pa hasi, sino un posishon independiente, pero sí ku eksperensia i konosementu ku nan por kontribuí na e proseso finansiero di nos pais. Den esaki, Hopi biaha nos ta laga nos wordo guia pa locual cu e ley ta stipula y nos tin un ley di supervision financiero, e letra di e ley, e letter van de wet. Pero tin biaha tambe nos tin cu laga nos mes wordo guia pa loke ta e spiritu di e ley. Y pakico mi ta bisa esaki? Pasobra nos ta trahando cu un ley cu a wordo traha e tempo aya y ainda nos tin cu atene nos mes na e mesun normanan, siendo cu awor aki nan nos ta den un otro situacion. Paso Aruba a pasa den un transformacion financiero tambe hopi grandi. Nos a transforma den un pais na 2017, ora cu Helen a bira miembro na 2018, un pais cu deficitnan financiero bastante grandi y un debe nacional hopi halto. Nos a transforma den un pais awor na aña 2024 den un pais cu surplus financiero y cu un debe nacional of schuldquota cu ta bahando rapidamente. No solamente den gobierno, pero tambe den fondonan social, cual ta positivo naturalmente. Y e ley cu a wordo traha den e tempo cu Aruba tawata conoce deficit y un debe halto, naturalmente awor aki nan nos mester por duna un interpretacion, tanten cu no cambia, nos trahando riba esey, pa asina e por cumpli tambe cu exigencianan cu e pais ta pidi pa awor aki nan den e situacion nobo. Nos ta desea na CAFT y na nos miembro den CAFT pa dirigi mas na e futuro di nos pais y ta pa sostene e proceso di mehoracion y reforma cu tin cu tuma luga aki na Aruba. Y e experiencia di e miembro di Aruba den esaki ta hopi importante. Banda di e experiencia of e conocemento di e situacion na Aruba, tambe ta hopi importante pa traha hunto cu demas miembronan den college pa mira na futuro y mira eigenlijk kico ta locual cu ta asina importante pa nos por mantene direccion cu nos a cuminsa den un direccion di finanzas publico solido y sostenibel. Pues cu esaki den mente, awe ta un honor pa gobierno di Aruba di por presenta na boso nos miembro nobo, señor Marion Agumbero, y mes momento gradici señora Helen van der Wal pa e trabou grandi cu a wordo haci durante e ultimo 6 aña.